Morigereria we Soko TV no botukubonde ubuya kigimanande tukumira na sembe ori tukirigaria 23 mutinyo gatano na kabiro mwaka wechile fuibere 25 na rimono kugera kwa rebuna kwagendere bya aseri tukorigima andonsi asekwarenge asemirubiri yago asemirimo asobokorari nonyana asubunchirili oyorenga asesabari oikire nabo igasabari muri asenchira karibu sana tusanga subu amase obotukobwa boro sense muyende no kugena no gendera tukubwati mirubiri yonsi en Soko TV kuru 12 cheke mambia wekeraboni garandi cheragere chinsa isato chia boro botuko chia Afrika ya mochanga kiyoko ya nyora maya asenchira yobwekirano burabaseke baitu bayaraganire kwene kibuna naye kwe manyore aliagendera to karekano botuko babona ya etire nabo igayara chikubwati tusanga subwamo wetera asenchira yo mutanda gwekerera sensemo ya YouTube en Soko TV namba ya mawasiliano nigere notisano na ibere isano na isato isano ne mumara gatano omwero beka isato tuchake kusanga subwamo iriane Ishmael Mogere. Asomo chakanobo tukubwa bono ababwate nekurwa sensemo ya Kera NTSA ne serikali ya county ya Kisii inse ya Kenya Truckers Association nigo batu arege karonabo nchireli ne chigali cyumucanga eri kubasema iguro ya Marago bagwendera tukubwate chinga kichobo koreli bwabo nonya nabo nigo abanchireli abo babolire ose babolire kwenekya oborende asechipara kubuguri umucanga batari gwetani ekerengo na gwetanga kurwa sobo tumweki bwa Mariogo yogotinde chingaki chobo rundi bwabo nege karo kiareta matunda asaba onchirori baye gwaribaga yogokora ubunchirori bwabo chinse 24 buno musakyo ito Frida Keribo agotwegolera asubutuko bwiga nege karo kiabene kene kigwa imeyumo chobosongo asoba semya bwarwegwa gucha asaba onchiria bechigali chomochanga okwana omuteneneri o NTSA bwensemo ya South Nyanza Adenado nigo aerera igoro yobulendi anene ase okubwatia amachiko y'ekibara chingaki bagwikirania obokoleri bwabo. We also echoed our sentiments in regards to the matter of road safety, especially the issue of loading capacity, the issue of drunk driving or driving under the influence of alcohol, the issue of having the right documents from the driver in terms of the driving license, having roadworthy vehicles on our roads in terms of motor vehicle inspection. Asensemo y'omunyakirugo o Truckers Association of Kenya Rafael Abuya nigo aerera chinjira abonchereria bekigali cy'umucanga barakonyeke oboigo eserikali ye county ya Kisii nigo baerera okubwatira no kuya naboigo kubabolia chingaki cyo gusangireria ebirengerero gwesokya eliokorwa amagani yabo. Hatujawahi kuwa na mkutano maana tumewapatia uwanja wanafanyia biashara na wanakombla vizuri na mambo ya revenue. Kile ninaweza kuwahimiza ni kwamba wakati wa public participation waweze kuattend ili kwamba maslahi yao yanaweza kuwekwa kwa finance bill. Revenue officers here ili tuweze kuweka akili zetu pamoja na tujue jinsi ambayo hawa transporters watasaidika. Oboteneneri bwa Kenha nigo bwerera omuchando monene baenekia ase aboncheri abo no gutanyora obosemya boiseine igoro yale babwenete kumurikira chingaki cyo bokoreri bwabo ase baenekia buna nigo bara yakore egeikaro yukubasemya omutinyo kyanda omwakoyoiga kuwafahamisha mahitaji ambayo wanafaa kuwa nayo wanaposafirisha mchanga barabarani. Changamoto kubwa sana ambayo tumeona ni kuwa kwa muda mrefu hawajaelimishwa kwa sheria ambazo wanafaa kufuata wakati ambapo wanabeba mchanga. Na kwa hayo tumekubaliana na wao kwa mwezi wa 9 tutarudi hapa tukue na kikao cha kuelimisha. Leo tumejaribu kuwaguzia sheria ambazo tunazingatia wakati tunaangalia mambo ya kubeba uzito barabarani. Bono nigo bagokera kwegwa libaga lyokokora obonchereria ase chinsa 24.
Na tumepata kuwa wamekosa mambo mengi na information mingi. Kama tumepata wako na shida ya kutransport mchanga kutoka 6 hadi 6 PM, na hiyo kitu tulizungumzia na president akakubali tufanye kazi 24 hours. Hata ilikuwa inazuia project yake ile ya muhimu kabisa ya National Low Affordable Housing, na kwa sasa transporter anakubaliwa kutransport building materials throughout around the clock, na itatupatia benefit mzuri. Kerubo Frida, Ensoko TV. Asensemo yende negekoro kyogwichania asensemo ya Irondi nyaribali chache county ya Kisii magayo mubere gutoka engoroime bo mwana nyaruka bwe myaka 15 uyotoke mambya ya lero gasire tubugima bwaye engoroime sub location ya Irondi location ya taracha ensemo ye bunge nyaribali chache county ya Kisii bune kubwati Ege kore kyogo ichania niko kiana kiwa lero mambia ase sub location ya Irondi ase location ya tarache bunge ya nyaribali chache county ya Kisii aya nigago chali morioka kinga kyo mubere bo mwana musubati we myaka 15 no yamo uyotoka gotugutire ase ngore ya moime okwana n'Ensoko TV tatu mwaboni gate babuna umwana oyiniga boleta ase kagie chigwikibere abwa ase kolendera romambia atoka gatugutire ase ngore ya moime gasirete asirire kurutana 12 paka bona gakwa jirika mo marengo re gakor kuteri binmura ono tuachire rakinya magora gaba mwe gasamba sambiri ono tuyo tuara morire sana tuara bikire paka police alafu tuana komanya tuanya kanyora kenda tibaka paka tuachire komanya riki kuliara kagwete ngoni ono tukubolia serikali yakoro gutukua abanyakinyoro benseme igani go bana kiega kore keiga abwase batebanga nege kore kiaretiro bosoku ase enseme iga na gechiri gune nganeye omocho korona kongentwa obekwe ngoroime tingo tebanga agagwete ime oyo gangentire sengenjo bere miako gotara senkoreye igangentira karutwaria obo kageruo obwa bere rondi obo chingo bokoboke tintake tikobarora ntogo toma mwana ito tolemereri ngotomirwe igo tindageti aba mukone gugonjokana na murigereti abana monga makoru mokorera abana baite binte bibe buna birinaro na gari abamintu egekone ko monto korete ikorore kanari lakini isi ukweli bona bamurame guri abasibati gamuna chinsoti babente bakombigwa igonde no goichano konene asinge njunje na minute ose nyari kana ngomwene wenu komonyora tulengurini nande konyo tubwata okuganyo konne mne family konyora umwana ito na tokanga babaira sabeire tomonyora tomora kale moyo lakini ya nyari kaniri tukolia la chisa cha mambi utogekanira ini kasiliane na nyorire yani na nyore ganga kuini akwerite ngoroime kikoringia ko bairondiga lakini nende oyo kore tayaro muna abasibati abatu igorite bagukura koraiga ensinyo torende kuruga kakirirende mbobe sana gakore kirondiga kiatangasirwe nanya koragente kamne gisambia rua ekere tokonyora omwana ito gaki omocho koro ito arutire ngoroime yani oyo korete gekoreke gakinya sae tamo omorembe gaki yani nigo tokumetie twabeire no bwabo bonene inganto tomeno ena abana baito gaki yani twakumiri nande twakumiri oyo koretaya gusaba bakoretaya nyasao itole igoro gaki to ba omorembe aserieta ria Yesu omwana oyo kwinira omwana konyora kwingenje nene yase ngayabo wako manyora njero kwa mataiba bagano netara macho kuminyokore gano netara gaki bara chingo chinyi mokerio nyumuke gaki kwa moto makere yento genda gaki baire nyino bosoku bogo kumia oyo korate oyo gaki omwana gato metua mabere etarenge botuko ngayache takuchara kutoke ngoroini tigwa monene nyasao na gambia bantabe kina getaere goikakare nakare basi bano mwancho murigereria ababisa babanyanyimbo nabo bisa bekumbekeria gya disaster management
kurwa ase county ya Kisii nigo baikira ase enseme yiga na kurusio mobero yoiga goika ase nkendu yomochio bosongo ngoripotaria Ensoko TV kurwa iga ase sublocation ya Irondi ase location ya Taracha imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninje Enoch Gichana Mosinto Onyambane. Biamano omusakio ito Enoch asokwarigania oroboti oru abonchiroria kurwe chiro ya Kenya ensemo ye bunge yabo machogo barabwe county ya Kisii nigo bagokero bokorerwe serikali county ya Kisii bwoko batichorera emetaro iyo konyora ya tichira na kwirira mache goterema asomuchio iyo nabo gukine birengo byo bochenu ase chiro eyo buna kubaruseria obochafu nabo igo kubabekera chikaburo sia senseme iyo boigo nigo baburire serikali ye county kwene kibuna kubaigorerere chinchira cha Backstreets na kubaroseria egetigi ya Kenya Green Stadium aburomo sekito Apolinari Siakama agotumanyase obwimimono unenjira ya mayugusiro ubunchuriria na kwene kibirengo byobochenu imeye county ya Kisii ngukinabire igabonchurire kurumuchio Kenya ebunge ya bumachoge borabubago keire obokorerwe county ya Kisii boko batichorere metare yikonyora yatichire na kugendera guchinchu muchio iyo buna kubabikera chikabro Marieta ne onkoruku David Okerusia Temba main representative Kenya sub county ongwa kero mheshimiwa oito Simbara tingambi ya mono kwa niaba ya bantu ba Kenya na tokonyete muna antwe committee na twarorire buya na tokonyete e container konyeto bolete ase eubie kobeku yacha yoyigu nje na kire buya mono motaro ikanyalo se kyandita matuka mange muna chomo gaka oyo mo bubumuki gotena mbuya mono asogoto roseri Kenya Samaria tangoro kuda maklini botere mo imen rep o Kenya market nandengira nerio mheshimiwa oito governor sega singia atokoleire yo gotichorere metaro konye yatuchandire muchafu konye boichoire Kenya gaiga nonya nabo nigo baburire county yukwagirire kubika ebyambukiro byo gutambukira ebyo kugura ebintu kuri ase kiduke kyo emetare tete ataragikorosya tari izo kujugwakeranya masorobisi ayarushi gwa ayange bitano iga ngo twanjera tuira niga kikasyo magitambukire baho jakoroshi nande torushi omurai babasaje kwikire iyo nigaru kubule gukia serikali ye county ya Kisii gwikarania yaiga biri toganeti tokoreru bitigarete no korosi stadium ya ito ya Kenya korosi chicho chirororo chiatigarete nchira chitari operational komenta nayo gokonya abantu barupara basoe guchie chiro ime elinde lyo mbatachwa omurai babasubati bwikire iyo nere nigate babuna okwegorwe ju Backstreet nigo korachi kukinia amagendero ya magacho ananase bali bataragacha bubaganyete chi Backstreet ye chigorwe tokumusaba tokonye n'abantu bo kuigura Backstreets sengenjo nonya abantu bagorira marimo basinyirwa gachi sengenjo chi Backstreet nchira igoro atokonye toigorera chi Backstreet muna bagendete kunyo gotichore metaro iga baigorera ne chi Backstreet elinde Kenya yaitegare togenderere busi atokonye sana tonyore ebintu bito gokorere gasi byonsi eso ensemo yo kwagusa ko lipoteri getaseni Ensoko TV kurwaza chinsemo cha Kenya ebunge ya bomachoge borabwe county ya Kisii nchereta na Apollinaris kama are no roboti urio ruomo sakio ito Apollinaris Akama gwetania baruire 23 kuri county ya Nyamira nigekie yega banyore tubobweni wabo sababu amaisa somo chando bwe chingenge maega yo kuringorwa asensemo ya Makairo Township SDA babo kwana ime ya Makairo se ward ya Bugichorense moye bunge ya West Mugrango county ya Nyamira nigo bakwanire buna basi retwe na koira nyagitari ime ya Kisii bosa nebyombe bitari bya serikali bya Philomen Morara PMI Foundation na Douglas Oruto Nkeo Resource Foundation asobwagare Stephen Nyarikembunde na ariganetiaya
Ekera tuwika se kenyoro kia makairo nigo tukumirana na Florence Kerebi Mayuya aboigo Edward Moriasi uyu kurwe kenyoro kibebekaine kia bosiango abakwero mochando babire bagotwara nene mona sa maiso wetanika kio mwaka oyomo asomo we kenyanda ntobu ai cataracts elise lili aranjandire angu mwaka omugima igo no yo kabere ana igwete buna ne gintu gego chanja akekweyagia lakini monekero na chikweyagia matuka akaera ngu enusu mwaka mitinyi sitaiga nkanyora na ukoire nare korora nonye no korora ni bwe ngombe gontu makuru magaiga tinkorora lakini bono narorire amaisa erise ali achaka yani juice rero igatari kale mono ono gujikorigereria ndora yani nani kongo tinkorora buya lakini bono ndocho na tiaro setibwe konyire ndocho ya anse de korora nigo bono ya mate igaire ne kibakogokera maega yesiro yokobweni wabosa na kubwena herio korora wetero moroberio bwebyombe bitari bya serikali bya Philemon Morara PM Foundation na boigo keria Douglas Orutonge Resource Foundation abugo ikabono bairete baruire 23 goikase nyagitari me abosongo na kubabweni abosa tuacha abantu baitumba cyane gitegoro ya maiso batarikorora babwate chinkenga cataracts twakolete amagana akoro ku screening abantu bajetina abange agira abantu batugete babwato bakongo obwo barenga abantu 23 mbaire tunyagetari nabanyagetari twarete ground barosi wa maiso uno mugina maokoro bonungo kororale tare korora na banda abange bagukwanekerekia baruirabu nigo bereire obuya banyareko bakonyora ane mono asesire yo yabagerere kurwa ase gurube babwate ngongu yo gotarora atu arwa iga chuma ine nabanyagitari fa nyanchuma ate bosongo mwishimiwa na watokonyete ega limbosa na ndimuna twa ikire gaiga mbosa ngama koigwanga mwishimiwa minto bisosa na PM ngambale ngimakairo nkairo linki ba ngimwe kubale goteba ngaya na bubale ngasama nganaye atokoira ngoiraniria baishimiwa bakorete gashe buya Morara PM na tisosa nere bangi komu kubairanira mbiya mono twiranire kurworo asensemo ye family ne yamate nigekerekyo yereire obuya yanyorire anene mono hase barachigo kerania chingaki chiri bagotumeka korenda barwaira abayiga uyu mama oire tu asenya getari twagokire mono asenginjyo kurunya getari na inde bona bweni gwakorore maiso gongo akera mwezi miwa Morara PM oyo to konyete abaiga baire tu asenya getari tumaete mbaroro konye bare Nairobi bamenyete karase bono baje komyoko goja ne gisiringi ya 50 gosera abantu ni baganete uburayi obumbogo konye abantu baito uburayi burakonya abantu mboli bwa amakorwa buna amakorwa yatogeneza gokora esire anyareko bagie kwenekiwa anene mono hasabaruira barwarete ya maiso nigo yabere sire nene asebono baireire hokorora na kwenekinga kwendera bale mirimo yabo tambe kurwa ase kenyoro kia makairo ikigotoka ase wodi yabo gichora ase bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira ingo reporteria Nsoko TV retera Nyarike Steven Embonde are ne county ya Nyamira magigaye bikoro byo gosamba chiskuru kwa neki waso bonge me chiskuru aime yense ni ori tukoli ale raba bwate ni bekiombe kya mwanya getinge Heritage Council bakoragwa n'umunyagetumbe George Nyakundi omongino motangani o Miss International korwa magwagwa Nyarinda Moikobu amono murandi Joseph Nyabicha batare chiskuru ao eri gosanga igoro yobo bebo gosamba chiskuru na makwa arabanyore bagosanga ne Nsoko TV asense moya itibo ense moye bunge ya kitutu cha Chenote county ya Kisi niko bona babolire aboibori ko barenda abana babo buyachinga kichiga bakogenda omutimoko na ko bayigeria chimbwa chire chingia lero igotwatara chiskuru ibere isatoika chiskuru chiria asense orokongo rwito rwa Gusii
asa abana beng'atete mbasamba chisukuru twetire na bono chisukuru ngo chigosiekuchire igo togosaba abana baito sibakogenda na abaibori baito abaibori moikang'e na abana baito mobasomi moberese na gosambe skuru gose gosambe nyomba ayo na maera goitera amanyinga ejune emuma na abana kwerita bakine baba murabaya naende baba baswati abaya nali baragareyo orogongo na eamate ya gusi erito goteba no mugusine getinginye keng'aini ebitinginye ebi biachireka mobitate bia mobiegerie amasikani nechinsoni nechimbaratero chiomogusi gobono yangwaka ng'ambu ya munase merobirije twachege gesabana aba nabe bwenete abana bakwanirwa yabagoikase beba naende baibori renda abana baino buna bana basonga bagota banga like mother like daughter like father like son ase igo bono mwana o karago chienda chinchira chimbe ngai kwamanye tagenda gosekera rwe sukuru tachetika tokomanye sagenda nabo bakoimu kichinge cyo chimbe kurusi kukorende twarorira abana twakwanire na barabwo chisukuru chinyinge cha sambiri buna gusiga iga mbobe sana abaibori bachandeka bagacha chisukuru gose serikali jamana gosamba tige bintebyo abana tikaba ne chinge cyo chingiya naende nko batebinga omoibori kokora moibori onde bwensi okora mwana okore gento ekebe mukani buna karega twarenga abana babantu bonse tayoyo tata na baba bwika igankorete Kenya Institute of Education English Curriculum Development eri ya 844 naende kama na okore gento gekoro kwa child guidance eyibona child guidance na ere yoto tugani tukorora nga abana baito chinge choka kyaba gusira na magega ira na magega toi gorori toirore chinge cyo kiri cyaito cyo musi cyari cyamasikani tigagotiga abana gocha sense twatigire responsibility yeto buna abaibori twatigire abarimu bagokora twatigire ense gokora na kiye kugara nonya ne school cyaito chikoba chikoya lakini we thank God inga school chinde njiro cyatigarete chitayeti whereby mbaka mwanyagetinge babere bagonjo kanana erinde koira nelinambi ya mono ase bali batasambete school abarimu bari bagosomia abana bakeba ECDA kuri county ya Nyamira nigo bagosiriri guchiko koro mugiro bwemirimo onye serikali ye county ya Nyamira teri guchiko tegerera na gwikirania amagani abo buya bagosanga nabarari emiyo muchyo Nyamira nigo barule ikia ya moyoka eri gotegererwa abwase batebire nigo beariganire goswa chipara na gokora okorobekana ase ngani yiboigo mwazere okoriyeria mangana abwatkende chisemia se county ya Nyamira CPA Emilio Ngaga nigatebire na mbaganyete ogwetu we budget ya ngeri yabo nabo yokubekwa SAE amone bunge ya county ya Nyamira Asamali tangoro kuline tumumanyi ndubi njomo likyo manene weke ombeke abalimu bali bachekeche abali abaiboli bamaite buna abana be nasari bano ntwachi twaganyali makaratasi abakorusi buna chisilipu togogete tokuna kubanga chituripu gocha makaratasi tachi anyoru toika tare 20 taracha togateba yango upload bakali toganyita uploading yo sata tutare 20 bono butuko aye bali muntu raragire message yo silipu asiyuso gakie bikuro na kitoko bae aso bwenge county ya Nyamira nkike mwatu chandira iga gaki maybe mugaba na tamaiti mangana ya lakini iga abantu boko nkike genderete ndubone totoite moto HBS to kulingana na esari sibuna ya 2023 July yani mokole implementation kiagira besa onye besa njiyo skuru teyo mpaka litkoliri moja wekaranza mote abuna HBS no echi buna korutumwa to akadige 2020 to akanu musara kitoko ku special sara linto maiti to rechi special 12980 na esari ya eteti muntu wate diploma peski ya yewene to chakira 34 komente bya allowance na kuja round na bekulandi into 38 to 40 something omuntu we certificate ya kushakira 24 lakini saa hii yako 1872 eseri tangoro ku Geko Dennis no mwarimu wa ICD Nyamira County chibese cyo kainande moirete gochi nande ko yatangase tugaiga ensengima bakabairi baito bakale mache mundu ebagogete nga bono twamente ruchibesa totige ko basabe cyo
tokogora echumbi motaga gotoruseria obosoku obo motwakane chibesa chiri SRC yeti twakanu na into tobwenere tokore egasi ebwenerete buna togokora batambe rero iga buna totenena iga bari mwa matuko narenga twarure batarure tichibesa itongi togokora omosiki arai ogotenga korusuma tatu mpaka kieleweke gavana twagusabire ntumwete no tosigete tigagotegerera abantu abo boko bakunuvaika bagutunyanyasa. Omoseneta gwe county ya Nyamira Kongo mugene nigo aereire iguru yugutaikirana kumugabara gwe county ya Nyamira Musinyaribo asamagache bunge ya seneta ukwana mugene nigatebiro mugabana Musinyaribo nigabwenerete gwika bosio bwe senate ritkolia rero iri kwiraniria maburi iguru yobutumeki bw'ikibesa ase amagendero ime county eyo ya Nyamira. Ekikao ya komite ya senate iri kurigeria obutumeki bw'ikibesa kyabonete koba rero tariki 23 mutinyo yosaba aiga bunge nkeri gochikogendere kyara mu governor we county ya Nyamira Musikia Musinyaribo osabiriri bagane kikai kitetenene ikyara kwandali kinsi chesko ajikorora umunyagitari aturikirete yuko tariki 19 mutinyo yosaba mwako agatotebinga ekikai kialero kinyale gotenera engakiria chite naende mugire na arota iwete bieto trinikika igonto matenga maswali na araterere ni kuruse obutumiki bwejo sase county ya Nyamira otokusabira umugaba na atotebyo nyamugire to iwetibuya agenda romunyagitari nande nyasamo konya ibuya ekera iranire batomanye irinde tunyale kumurangiria aiche koreria amaswali ige kikai kyalero bali mwaganyite kuri county ya Nyamira nkerigo chikogenderera esenyencho yeriuke twalikeretwe no mugabana. Abamenyi bekenyoro kyomoroke gotoka tinga busamaro imeyensemo yebunge ya West Mugrango county ya Nyamira nigo bemurunganirie asikiri bagoteba nigo bamenyire amatuka mangi batanya kubekero chinguru cyomorero bakorera amakongu ayo aretre no kuboria usino kuborwa Westima enseme yo nigo baboriro mubunge wensemo yebunge ya West Mugrango Stephen Mogaka abayinyore na koligereria engane yo bwekerano bro musekreto Vincent Moda arigadiri oroboti uri asoko tukubabona abantu bemeroka karibu ekyo negetureri emambe ya rero asaba menyi bekenyero kyemeroka abanyakenyoro aba nigo babwatengane bachandete eyo baganete gosanga asegeka kyamatuka mange bono abamenyi aba nigo bamenyire orogongo bo batabwati chinguru cyomuriro gw'estima aiga sekenyero kyemerako muchando ituto bwatega iga ndobwati estima korutu agasogete iga abaibori baito bakure mbanya korore estima abana baito tobwate mbali gokora omwaki togochigotongia ebibeya noene chitochi chiechisimi chianga korora insachinde kwanyora esimi ekenyoro ko tusinyire ng'aki kiarenge nani ntwa tokonya kobori guna abana naki ekenyoro mwasogete banongere kieke chikurago mubwate abamenyi abo babere bagochandeka segeke getambe bono nigo mukiobo gotaka kubwatia gosembanyore chinguru cyomuriro gw'estima abeire gokorimera gocharoche amaene omorero tochandire kotogo gitwa ira amarieta twabeka nane so bwate zibarasari twabori ng'aki ngayo morero tari twarika amarieta iru morero yito rigo cyobwati go tokora rwemeroka tokaira chikeria kiari epini gochiase obisi y'omorero lakini ekero togochigofuatiria togoteigu chikari epini cheino echiri chikare gochiari ndobwati omonto oratokonye estima okoborwa kw'estima sensemeyo nigo kwaremaire emeroberi ase ekenyoro ekio nonya nigo ebikore binde byobosaria nigo biarekana ebikomenda egento boigo anda kiamate yegoteba aya nigo akoretwa mono okobokwa egesunte ekenge estima buna inche chusi na iberu ng'ombe yane abwata matanga egasunte kiarenge abaibi bagacha kinda matanga bakaire ng'ombe eseng'enche egasunte kereke nyoreke bono nonya nobokima bangi no bakoruga riri achire kobwati ching'eni chikoni gagochikoira nonyora bokima mboyo nase eng'encho y'omosunte yani bono baito mbari koragera bono rende
agatoliro kario kumunyaka gochia konda gogocha kwanyara na banta bangao bakori abana bao bararanjara toteba maje tukabekerua tinga ya maje rochega ambapo yale kusaidiwa nestima egera maje aje town esime ina na betinga tinge ya jethe kayumba igo mpaka finally kaibwa bono eamateyo asoboamo nigo baborire abarai ao kurwa sensemeyo babaikange elio baenekia amateye ngomenyere nekibakwegokeria bono gaki mugambi keganda umugambi oito Steve mugaka ori no moiriri chumbe ngari chumbe rito ririgote ngapata mapambano konyemeroka gaki muchumbe gaki tobwate magenderera ndosi togosaba mugambi tojakere kora tokonye stima twari gosaba richumbe ryaito nae twaete chikura koranje otokonye chikura otokonye umuriro na intwe kenyoro yaito kerabe gaki mutagwanja motokonye umuriro chikure chitogwaka ndunga kitogwaka tokare gwaka maonjerane asenkwana yabene amono muchumbe bwe bunge yo muske Steven Mugaka nigarire ira yo gochegwika sekenyorekyo abu ankyo elio asanke nabamenyi abu nabego babekane buya buna bakomenya Vincent Monda, Ensoko TV. Omuwaziri w'wizara y'oburendi bw'ime yense Kipchumba Murkomen nigaene kiribunense ya Kenya nigera asagia are nababegu nabo igo batwerero nigo bogenderete kwenekiwa weterase serikali ya Kenya kwanza ya swetobisi omwaka w'echilifu 2022 Murkomen nigo boigo airaneri nkwana y'omurai w'ekiama kya DCP Rigathi Gachagua maiga yokuruko kubore gochiase abageni gosaba talii kurwesko yense koratenenia asigika gotarense ya Kenya gwiko mwaka gocha singinchupo sagani chibura boro nabo igo kuboro komorembe kogenderete kwenikiwa ime yense ase Murkomen atuguteirare enkwani iyo nagotebate bwati boroso bonde bwensi. Kenya is safer, more secure than ever before. There has never been a period in the Republic of Kenya that there are fewer incidences of terror attacks, of banditry, of criminal robberies, of all kinds of theft. The statistics speak for itself. The National Police Service, under the leadership of the President, and with the investment that this administration has put in place, has made very great strides to protect this country. And it has become better because we work together with our defense, with the NIS. All the agencies of Kenya are working together in a multi-agency approach, and we have been able to secure our country. When we came to office in 2022, going to 2023, it was a very difficult period in Kenya. You know, banditry was, was happening every day. People were crying, women were crying, people were not in school, children were not in school. You know, people were not in their farms. Today, in Baringo, in Elgeyo Marakwet, in West Pokot, in parts of, in Laikipia, in parts of Samburu, we have a general calm because of the investment that this institution, the National Police Service, has done, and by the government of Kenya. So for anyone to stand out there and say Kenya is not safe, that tourists should not be in our country, that is really embarrassing. And for someone aspiring to hold any public office, I know why Mr. Gachagua speaks the way he does. It's because of desperation. By knowing that he cannot hold office again in Kenya, and he can never be president of this republic, he wants to do a Samson, to take the entire nation, including its economy, down the drain with himself. We are not going to allow that. And I must say that Kenyans and Kenya should not be fed with a lot of lies that are unregulated. Omurai w'ekiama kya DCP Rigathi Gachagua nigaenekeire chiamate chebari basiria abanchu babenga kiyo bachoro boke ensemu y'ebunge ya Olkalau buna enga kensemu kwamire serikali barachiko swaso burayo mwako gocha nigo barachi kwimukira abanyanyimbo baria bakubwatiranirwa n'ebikoro binga bunebyo getambukire getindikeri chiko. Gachagua nigaya kwaniraya asomoyega bwoko barira baria basiri ubugima enga kiyo bachoro boke bwensemu y'ebunge ya Olkalau county ya Nyandarua chinga kyumuryoye Dorcas Gachagua nera muchire serikali ase bikoro binga bunebyo. Nilipoambia nyinyi mpige kura mpaka saa 5 mlikuwa mmemaliza, kwa sababu nilikuwa na habari wataleta furugu baadaye.
Hao maafisa wa polisi wametuhangaisha, wamepigwa transfer kuliko washtakiwe. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, hawa wale waliua hawa hawatashikwa. Ni hao polisi wameenda transfer na wanajulikana. Lakini nataka nihakikishie familia ya kwamba there is no time limit in criminal acts. Next year, mwezi ya 10, hao askari waliua hawa tutawakamata na wataenda kotini, watashtakiwa. Wale maofisa walivamia kanisa ya Mwiki, next year watakamatwa, wataenda kotini. Wale machifu ambayo wamehangaisha watu hapa, next year tutawafuta kazi, tuandike machifu wengine wapya. Na mimi nataka niambie police officers, 95% of you are very professional. Wale 5% mnatumika vibaya. We are documenting your acts of commission and omission. Next year we'll take action against you. Na sisi tukiingia serikali, kazi ya kwanza is to clean up the National Police Service, to weed out all wrong police officers and to terminate the services of those wanakataa kuchukua hatua wakiona hatia inatendeka. All chiefs and assistant chiefs ambaye watageuka raia, instead of serving the people, you want to do politics and create violence against your own people. We are documenting. We'll send you home. Na itakuwa namna hiyo. Enough is enough. It is a constitutional right for everybody. And it is wrong for anybody to defranchise people by intimidating them, killing them, maiming them so that they do not exercise constitutional rights. Chumuri ali asoko chore soko TV oburoso bumugusi na boyo kubwatia mayase nchira yubo ikranu ye chinsi satochia bono botuko na gwetera soro bote rukuru ase semoye bunge yolikalawe county ya Nyandarua na tuko ikira omwerio ase obotuko bwa bono bari bana kiama yune chibichango ochirara ase nchira erendonge ngamo na Barnabas Ondari Kelvin aboigo Felicitas Kaberi twakoganirie obotuko bya wekeria nkyo Eriane Ishmael Mogere.